Chenglek lukha Oh ham jakmani haparo Chenglek makha Chenglek makha Chenglek makha Toto no hai noron bagai tekasya video makai mana belai ne khana kha chini taku pohor jamatia no je taku bwini bwhui khar phaimani bising tei chalani oro kono no tus kurui onek na ang search khai naikha parani borok rok kok sakha ge bayasari rok kok sawi belai na naikha ge boni sagoi bang kok sai naikha tabok jora je buri kok samani bono sil sawi drugs rok nanti aro pejak nai manai rok sao rok hi je samani bono ebo abo bu puran dalar abo hai borok yabo simple sa borok si mobile rok se thangna ringya ja amo hai si borok ye bulai na wan sobja krai ja no ile apa na bulai chrai wan sobja phoi ke buni rabar nagai bagara jago di poro aya rabar rai phai angke buni no musuk rok bagana ja abo hai no khagai akoi char hoi thik khayo sarai hinke buni jeni saks ni kono mutai ke panu bo cha dogan ni khagai cha khagai halo korono phalo amo hai ke tongmani se je onek saks khai ne ka ang kuno no hamya nogya amo hai ke CHAYA ke Bwini CHAYA hima hongo gobang mana borok gnai ke kok salaimani rok recording rok tongo aste aste sing khailene pia haine khailai lia tuma ke jebo tabo buni phone khaye angoi kok salaimani bisingo bo kisi sa buni saraini hai ke ba buni loan nazar rok tongorok no borok no marok nai hai ke oino rokom mane te alka decision mana nai loan na robo kono sajai ar nai thangha school log ni burang pending rok serai ni roi thangbai ha mohai rok samarok no ke ang u video ni ma porte kan koi nai norok to ang call khai to call lo khosalia ke narok video nuk nai asa khayo te contact khai di immediately na ang bai aya ke bata amor bai phan khai di Chinta Horan ke nang solution lama manai haya ke nang bezal phan ko phai ma tesani ni sago jungjal phai manai jodi se jungjal phai ni musugya ke naro call khaidi ba সংশোধন ni lama no solution ni lama no naituk di hakesi naro ni samani digi thangnai mane ta pohor to srai ni sai rokha narok nalai de tong ba tamanglai tong reel this video this nalai tong abo kono no bo silia to phana je loan na jak tongai loan nai thangmani rok serai ni school pending tongmani rok tak serai ni jibon no snawati chane bangai narok bono masu banai hani bagai ang koyo dan narok kuni thaniyo immediately na call khaidi already ani number ni rotongo agi usang baksa samoro khalai pejagwa tabang call khai kenaro call lo khose ang tongo haini bagai ke amno bo ma ko ne hesi naro kharai phaila ha te tumani social media phaile kanai ro khai video ro khai ekdum sombong ro ke phone lai phi tong phoma de ma jak lai khanaro phaide সমাজ নষ্ট খাই কি নাই যার হাই মাই তো যারা जों হায়দ্রাবাদ সামং খাই নিজেনি ফ্যামিলি নষ্ট হলে রনি ফাইনাই রক্ত লাচিমা सिंगसा वाइसिबो হায়দ্রাবাদ কাইसिया যত স্টেট হাই ফাইनाই রকनो जों माका संलायनाय नांखांखे रेफरेसि सप्राग लाइमा सि साइ दंसु के आसगनो जे फाइदि बर अर जे खार फाले तंथमनि भिडिअ रगनो किसा फनुगनि के ओ social media o post khaijak nang tawa dile do khali bikna asa khai noglia to kono ang download khaina rjak ke bono norokno so khai kono lokorokno ke o boroni tamong bahai burno ro srai sai ma bikna ke phaidi boroni video na lele Jakmani
chengle kulukha oh ham jakmani haparo chengle kumakha chengle kumakha chengle kumakha